I naturalmente un aparato gubernamental kapasitá i organisá pa duna servisio na pueblo i fasilitá desaroyonan den diferente sektor. Naturalmente nos tin ku kuminsá na gobièrnu mes i ta p'esei nos tin fuera di a baha gastu den nos presupuesto, nos ta kanando huntu ku tur e ministerionan tumando pasonan struktural pa baha gastu. I algun di nan ta gastunan ku naturalmente ta biba den pueblo, manera gastunan di biahe, gastunan di consultant ku strukturalmente nos tin ku baha dor di ekipá nos propio ministerionan ku hendenan ku por hasi e trabou. I tambe otro gastunan manera un ku awoki ta topiko di dia ku ta edifisio dor di determiná huisvesting unda gobièrnu ta bai ta situá. E ora ei nos sa kiko hasi ku e edifisionan di gobièrnu, kon pa utilisá nan i esnan ku nos no ta bai utilisá, determiná kon esakinan ta wòrdu tresé den merkado òf otro i tambe kon nos por spar na gastunan di hür. Ta p'esei tur esakinan ta forma parti di un strategia bo bisa di kresementu. Kaminda na un banda na e parti ekonómiko nos ta trahando pa bini ku un bo bisa un fondo i un agensia ku ta bini ku instrumentonan pa finansiá sektor privá ku awor aki no ta riba merkado. Tambe nos ta bezig ta wak nos servisio di impuesto, kon esaki por bin kobra na un manera mas efektivo pa asina ei tur hende den komunidat por karga ku su responsabilidat síviko tambe, mas bo bisa hende karga ku esaki ménos tin riba kada ken tambe. Nos ta bezig manera anunsiá tambe ku ahustenan den nos régimen fiskal tambe, por ehèmpel moviendo pa bai ABB di tal forma ku nos por eliminá OB. Djis pa nombra algun ehèmpel konkreto. Tur esakinan naturalmente ta parti di un totalidat. I pakiko? Pasobra kada un tin di aber ku otro, manera nos a bisa tambe den e Groeistrategie Integral en Samen, traha huntu, pero tambe ta un plan integral. Pasobra bo finansa públiko, pa bo tin un finansa públiko balansá i sano, bo mester tin un ekonomia ku ta krese. Pa bo tin un ekonomia ku ta stimulá invershon, bo mester tin un finansa públiko ku ta sano i ku ta generá, ku ta fomentá konfiansa di bo sektor privá. Meskos por esei kresementu ekonómiko pa por ehèmpel por hasi invershon den bo aparato gubernamental i den desaroyo ekonómiko, desaroyo sosial, bo sektor di enseñansa, etcetera. I meskos bo mester un aparato moderno, digitalisá, bon ekipá ku kapasitat i rekursonan humano pa bo tin un finansa públiko ku ta sano na un manera duradero. Kemendi bo ta mira ku e diferente pilánan di e strategia di kresementu aki un ta dependé di otro i un ta yuda ku otro su desaroyo òf manera nos yam'é su kresementu. Pues tin hopi echos ku ta mará na otro. Ta nifiká tambe ku mehorashon di e maneho di finansa aki tin ku bai redundá tambe den invershonnan, i laga nos usa e palabra tambe di dia, smart, invershonnan sabí, invershonnan kaminda bo ta mira e output den tempu, kiko e ta nifiká, kuantu empleo e ta generá, kon e ta mehorá bo mobilidat, bo transporte públiko, kon e ta mehorá servisio na bo klientela, kaminda mas i mas Bo ta haña kaminda hendenan for di nan kas, for di nan negoshinan ke hasi transakshonnan ku gobièrnu usando teknologia moderno. I pa al final nos por sirbi nos pueblo mihó, rekobrá retraso sosial, etc. Tur esakinan ta bai huntu i tur nos tin ku atendé alabes, na mes momento. I p'esei ta importante pa no solamente nos wak nos desafionan, nos tin ku wak e bentana di oportunidat ku tin pa nos por trese e kambionan fundamental aki. Un bia mas tambe e kaminda aki ta un kaminda largu i ta un kaminda ku nos tin ku kana huntu. I poko dia mi a risibí un pregunta di un di bosan koleganan ku ta puntra, Bon, E manera ku nos ke atendé ku esaki ta ku kosnan konkreto òf ta bai usa triki? Òf segun mi palabra ke lo usa ta truko. No. Nos no por traha a base di ilushon, nos mester bai base bèk, nos mester traha na un manera kalkulá, ekilibrá, ku resultadonan konkreto, pasobra segun mi, boso ta di akuerdo ku mi, ku no solamente e pueblo aki no meresé triki, esaki no ta konvensé e pueblo tampoko i tampoko ta trese bèk e konfiansa ku nos ta anhelá. Pues ku esaki nos tin ku bai krea e kondishonnan nesesario pa fomentá tur e kresementunan ku mi a papia di dje, pero tambe ta bon pa nos kòrda ku mientrastanto ku nos ta konsiente ku e kaminda ta largu, laga nos realisá ku nos tin un direkshon. I p'esei mi ta ripití un bia mas, e strategia di kresementu no ta un plan, e ta un kaminda pa kana. E ta un strantegia integral i nos tin ku us'ele komo nos kompas. I esaki pa bini na e tópiko di otro siman, pasobra nos ta komprondé ku den nos komunidat tin hopi di nos ta preokupá ku un asina yamá aanwijzing di gobièrnu, den e kaso aki Konseho di Minister di Reino. Tin esnan bou di nos tambe ku ta deseá pa bini un aanwijzing pasobra nan ta kere esei ta e mihó manera pa trese e kambionan fundamental. Wèl, pa lokual ta e gobièrnu aki i ami komo Prome Minister laat mi pone asina aki. Ku òf sin e aanwijzing aki nos tin ku kana nos direkshon, nos tin ku ehekutá nos plan, nos tin ku sigui segun nos kompas pasobra ta nos tin ku karga nos responsabilidat. Nos a stipulá e metanan, nos ta sigui inisiá konsulta ku partnernan tripartit pero tambe e konsulta nashonal mas amplio ku awor aki ta bai kuminsá, pero nos tin ku sigui huntu den un direkshon. I un bia mas, e aanwijzing aki pa mi ta duidelijk, pa mi ta kla i franko, sí, e ta riba mesa ainda. E aanwijzing ta riba mesa, ta p'esei mes ta importante pa nos keda den diálogo ku Hulanda, pero pa e gobièrnu aki e aanwijzing aki un bia mas no ta relevante. Pakiko? Pasobra manera nos a mira den e konseho di CFT, ku nos a risibí den aprel ku a pasa aki. E kontenido di e aanwijzing aki ya kaba nos ta trahando riba dje i tin avanse riba kasi tur dje puntonan ku ta kontené den e aanwijzing. Sinembargo, lokual nos a bisa Hulanda tambe, nos ke kana un kaminda realístiko, evidence-based, basá riba sifranan, kalkulando Kuantu espasio nos mester pa rekobrá défisitnan bieu, pa rekuperá nos ekonomia, pa generá entrada pa gobièrnu i pa nos yega na presupuestonan balansá nun manera duradero riba nos propio forsa? T'esei ta e diálogo ku nos ta hibando i t'esei ta e meta ku nos ke logra tambe. Pues. Ku e aanwijzing aki bin òf nò, lokual nos ta para p'e i lokual nos ke konta ku sosten di komunidat tambe, laga nos sigui kana nos kaminda pa nos krese nos ekonomia, stabilisá nos bilansa públiko, modernisá gobernikashon i tambe lokual nos a bisa tambe último momentu skuchando nos komunidat ta ku nos ta agregá i ami ku kolega Hensley Koeiman ta trahando riba un agenda di desaroyo sosial tambe Kaminda nos ta bai atendé ku esnan mas débil i duna un apoyo na esnan mas débil den nos komunidat, trahando riba desaroyo sosial, trahando riba formashon i preparashon di nos hendenan pa asina ei poko poko nos por tin un pueblo mas fuerte, mas resistente, mas ágil i naturalmente mas mihó prepará pa karga nos nos responsabilidat komo pais outónomo. Pues un bia mas, nos ta pendiente di kombersashonnan, nos ta pendiente di desishonnan di Konseho di Reino òf Konseho di Minister di Reino ku lo tuma lugá otro siman, pero ku òf sin aanwijzing mester sigui kana e kaminda i mester implementá nos agenda ku nos a delineá den e Groeistrategie, e strategia di kresementu aki ku naturalmente ta inkluí tambe ahustenan nesesario ku nos tin ku hasi komo gobièrnu i kaminda ta nesesario tambe komo komunidat. Kaminda kada un di nos komo komunidat síviko ta karga nos responsabilidat pa nos. manera semper Kòrsou a bin ta hasi, superá nos desafionan i sòru pa nos yega, manera nos a bisa al final, e prosperidat i un prosperidat kompartí ku nos ke yega pa ku e pueblo. Pues lokual nos a bin bisa konsistentemente tambe for di aña pasá, klaro ku nos tin ku wak e sifranan, klaro ku tin ahustenan ku nos tin ku bai tuma paulatinamente manera nos a bisa, teniendo kuenta ku e impakto riba nos ekonomia, riba nos bienestar sosial, etcetera, i tambe riba kuantu nos por karga komo komunidat, pero e ta algu ku nos tin ku atendé holístikamente. Ke men, un bia mas nos tin ku tuma tur e pasonan nesesario i ta algu ku nos ta sigui den kombersashon ku komunidat kuné. E lo bai tuma tempu i nos tin ku sigui kana e kaminda, pero nos no por wak sifra so. P'esei nos ke usa e oportunidat aki tambe pa deliberá ku gobièrnu di Hulanda. Pasobra CFT hasi su parti, manera nos sa, CFT a base di e Rijkswet Financieel Toezicht por duna konseho, e tin ku wak kumplimentu ku normanan finansiero ku manera nos a bisa for di kuminsamentu di aña a base di nos petishon pa mas espasio ku ya nos a premirá ku nos lo no por kumpli ku e norma finansiero esta un defisit balansá pa aña 2019. Ta lokual CFT tambe den su konseho a afirmá, lokual gobièrnu ya a indiká na Hulanda osea presidente di Rijksministerraad, Premier Rutte, ku nos mester di mas espasio. Numa ku CFT a konsehá pa bini ku aanwijzing, nos a pidi mas espasio i a duna kontenido na kon nos ke realisá den tempu maneho finansiero i presupuesto balansá, un forma duradero, kresementu ekonómiko, desaroyo sosial, invershon den nos enseñansa, infrastruktura, etc. P'esei nos a pidi tambe espasio pa por sigui fia un base anual pa por hasi e invershonnan manera Miami awor ei smart, ku resultadonan konkreto pa komunidat. Otro siman nos ta bayendo Hulanda pa un overleg, un kombersashon, deliberashon ku gobièrnu hulandes, lokual nos a pidi pa papia ku representashon di gobièrnu hulandes un base mas amplio. Nos ta stipulando ainda e agenda, pero di parti di Kòrsou, akompañá pa ekspertonan ta bayendo mi persona komo minister president, minister di Finansa, señor Kenneth Gijsbertha i tambe señora Camilla Römer, minister di GMN. Pakiko? Pasobra naturalmente ami tin e parti di maneho i asuntunan general bou di mi responsabilidat. Komo minister president mi ta representá gobièrnu i nos a bin ta traha huntu pasobra manera nos a trese dilanti ta algu ku no ta responsabilidat di minister di Finansa so, ta huntu henter e gabinete ta kargando i ta ehekutando e plannan ku nos a traha pa atendé ku e situashonnan ku mi a kaba di deskribí. Minister di Finansa naturalmente ta e titular, manera nos a bisa den bon papiamentu, ta e responsa e minister responsabel pa maneho finansiero, dus e mester ta ei presente, i señora Camelia Römer ku tin un parti sumamente importante bou di su kartera ku ta e restrukturashon di nos salubridat, sektor di salubridat, pero tambe kon pa baha gastu, entre otro di medisina, spesialistanan, etc. Manteniendo naturalmente kalidat i sòru pa tin aksesibilidat di komunidat, un tarea hopi grandi, i naturalmente algu ku tin atenshon p'e parti finansiero i tambe di CFT, manera nos sa ku ta e proyekto magno di hospital nobo i p'esei nos tres a skohe pa bai, pero tambe pa mustra na mesa ku Hulanda ku nos ta un gobièrnu. Nos tres huntu, representando tambe e partidonan di koalishon ku ta formando e gobièrnu aktual, representando henter gabinete Rhuggenaath, mustrando un kara i ta p'esei nos a skohe pa bai ku e tres ministernan. Un bia mas pa finalisá parti di introdukshon, e kaminda aki no ta fásil. Ora nos papia di kresementu, kambionan fundamental, struktural ku ta sostenibel pa awor aki i futuro generashon, ta un kaminda largu ku posiblemente lo nifiká un strategia i kolaborashonnan. ku ta surpasá tambe periodo di gobièrnu. Nos ta karga e responsabilidat awor aki i nos tambe ta hasi un yamada un bia mas pa komunidat di Kòrsou kana huntu ku nos. Nos kargando nos responsabilidat, nos komunidat, bo bisa civil society, komunidat síviko, kargando e di dje i kada ken, kada un di nos, sea ku bo ta un polítiko, sea ku bo ta un ámtenar, òf bo tin bo negoshi, bo ta maestro di skol, bo ta un mayor, bo ta un hóben ku ta studiando, kere den Kòrsou. Kere ku apesar di desafionan ku nos tin awe, nos tin un futuro briante nos dilanti i aki aya nos tin ku pasa den algun ahuste ku por kousa doló, pero na final, meskos ku ora bo bai gym, bo haña poko spierpijn, bo sa ku mañan bo físika i bo salú lo ta mihó. Meskos nos ta mira Kòrsou i p'esei nos ta keda tende tambe komunidat via di boso informá. Despues ku nos regresá for di Hulanda tambe, sperando pasobra nos ta bai tin un meta. Bèrdat aanwijzing ta un dje tópikonan. Bèrdat aanwijzing posiblemente lo ta riba agenda di Konseho di Minister di Reino, pero nos agenda ta keda stabil, e ta keda fiho, nos kompas ta riba e agenda di kresementu, e strategia di kresementu i lokual nos ke bai logra na Hulanda tambe ta un akuerdo di kresementu. Kiko esei ta en breve? Ta a base di e akshonnan ku ya nos a delineá den nos groeistrategie, nos ta mara esakinan na akshonnan konkreto i huntu ku Hulanda, i Hulanda ta dispuesto pa wak unda a base di nos kovenant ku nos a firma na yanüari, kon nan por bisa aportá na tur e temanan ei konkretamente. Esaki posiblemente lo bira un akuerdo otro siman ku gobièrnu hulandes a base di kua nos por ehekutá, bo por bisa, e strategia di kresementu aki mas aselerá. Pero, resumiendo, ku òf sin aanwijzing, ku òf sin akuerdo, nos ta sigui nos kaminda. Danki, señor Primer Minister. Promé ku nos habri e ronda di pregunta, Mi kier a supliká tur hende pa por fabor papia den e mikrófono pa sigurá e kalidat di e transmishon i tambe lokualnan ku nos ta grabando. Tambe respetá esun ku ta na palabra, no papia dor mekar anto wara bo bùrt. Ken bi por duna e promé palabra? Sharifa. Danki. Felis atari. Prome Minister, mi tin un pregunta awor ki boso ta bai Hulanda entre otro ku e aanwijzing i tambe parti di groeistrategie. Entre otro Minister a splika e akuerdo pa kresementu. Awor Boso tambe ta focus tiki riba Caribe, con Caribe ta opera, pasobra bo tin por ehempel e Caribbean Development Bank cu a saca e statement 2018, 17, 19 paisnan tur ta tin un crecemento, Corsou no, pa 2019 tin pronostico cu 18, 19 paisnan tin un crecemento, Corsou no. Di mes nan tuma Jamaica como un ehempel cu na 2014 tabata hopi mal para, awor aki na 2019 No tin deficit mas. Ta bai wak e practicanan ey pa wak kikas di mes nos tin cu tene cuenta cu Hulanda pasobra e instruccion nos ta den Reino, pero kisas como nos ta den Caribe cu ta bai wak mas e good practices nan ki kisas nos por take over? Absolutamente. Si mi por duna un ehempel cu awor aki mi ta kere tambe lo ta parti di e strategia di crecemento cu ta e export strategy cu MEO ta trahando huntu ku International Trade Center na Geneva pa bini ku un strategia pa promové eksportashon na un manera sistonibel pa Kòrsou i a usa Sint Lucia komo ehèmpel ke men ta siñando for di Sint Lucia. Mi por bisa ku semper manera nos hasi ku UNDP, otro organisashonnan regional tambe, nos ke wak kon pa midi. Midimentu manera mi a bisa hoy ora bo ta kana un kaminda, kaminda mester bin ku ahuste, kambionan fundamental i struktural. Bo tin ku bai midi pero tambe kompará bo mes ku otro paisnan den bo ambiente, den bo konteksto i tambe ki bo por siña. I ta esei mes tabata meta durante di mi bishita na Washington ku mi a papia ku entre otro Banko Mundial pa dos motibu, kon nan por sostené nos ku e ekspertisio pero tambe eksperenshanan ku nan tin den diferente pais den region i tambe den Latinoamerika pero tambe parti di finansiamentu. Pasobra Kòrsou tin un desafio partikular komo ku nos ta parti di Reino Hulandes. ku den kuadro di kolaborashon i finansiamentu internashonal ta wòrdu mirá komo un un donor, un sponsor. Hopi bia ta pèrdè for di bista ku islanan manera Kòrsou, Aruba i Sint Maarten no tin e forsa finansiero manera Hulanda tin, ku ta tambe ta un dje paisnan den Reino. Banda di esei, ora bo midi nos ekonomia, por ehèmpel e entrada per kapita, bo ta mira ku a base di esei nos ta mira komo un pais ku ta un middle income country, ku naturalmente no ta un bista total pasobra nos tin pobresa, nos tin gruponan débil den nos komunidat i ta p'esei mes den mi kombersashon entre otro ku Banko Mundial mi a bisa no, mi ke enfoká netamente riba e desaroyo sosial. Pero nos tin un desafio pasobra hopi di e organisashonnan aki ku lo por provee finansiamentu, sea na gobièrnu òf sektor privá, no por hasiel ainda pasobra nan no ta finansiá Reino Hulandes o sea paisnan ku ta parse di ta paisnan desaroyá. Dus esei ta kombersashonnan ku nos ta hibando, pero parti di benchmarking ei netamente, pa mi kue un ehèmpel di Banko Mundial atrobe, pasobra un di e puntonan ku nos tin ku atendé den groeistrategie ta e parti di efisiensia di gobièrnu, osea redusí red tape, entre otro. I nan tin algu ku yama un doing business report, kaminda nan ta benchmark, midi i kompará bo ku otro paisnan similar, kon bo ta bo ta rank, kon bo ta score a base di diferente tipo di pèrmit, por ehèmpel, ku bo ta duna. Teoria bo por wak i focus unda bo tin ku bai drecha. Pero sektor privá tambe ta haña un instrumento e ora pa kompará bo ku otro paisnan. Dus e ta un kontesta poko amplio, pero e parti di e konteksto karibense sigur sigur ta lokual nos ta hopi interesá den kon pa kompará, kon pa kolaborá i den e mira ei tambe ainda nos ta papiando ku entre otro Caricom pa bira un miembro asosiá pasobra einan bo ta haña akseso na informashon pero tambe posibilidat pa kolaborá ku paisnan den region. Djis por ultimo, hablando di e red tape mes, nos tin basta tempu, mas ku un aña, ex minister Steven Martina tambe papia di red tape pa red carpet, ainda nos tin red tape. Hablando di por ehempel Jamaica komo un ehempel, ya kaba un di e e adaptashonnan ku nan a hasi ta gewoon sòru ku invershonista internashonal den tres dia nan pèrmit ta reglá. E mei di, p'esei mi ke mi sa ku nos ta bai manera un tiki mas konkret pa saka kos mas konkret afó. Pasobra di mes e kombersashonnan tin ku sigui anda ku Banko Mundial i kone, pero esaki nan ta e neti-gretinan ku kisas meteen por tin un efekto. Mi ta kere pa nos hasi e komparashon ei i pa mi kontestá bo mas al grando nos tin ku bai wak kua pèrmit. Pasobra tin sierto pèrmitnan ku bo mester por saka rápido, osea bo ta saka nan. So si un kompania entregá tur e rekesitonan, bo por bisa ok, si tur ta entregá i nan ta kuadra, si gobièrnu no kontestá den tantu tempu, bo por konsiderá ku e ta uitgegeven. Pero bo no por hasi esei pa tur pèrmit. Pasobra tin pèrmit ku ta simpel, por ehèmpel un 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 vestigingvergunning simpel, pero un pèrmit pa hasi aktividatnan, por ehèmpel, yam'e fish farming, ku bo tin ku wak parti ekológiko, ambiental, etcetera, ta muchu mas kompliká i bo no por kumpli ku un, bo bisa un término asina kòrtiku, so bo tin ku bai investigá un ke otro. Dus tin simpel, pèrmitnan simpel ku por otorgá di e forma ei. Ta bon pa kompará, pero ta bon pa kompará presis kua pèrmit ku kua pèrmit. Lokual mi por bisa ta ku awoki tin un tim ku ta ku a traha riba E parti di red tape ei i a duna nos un reporte kaminda nan intigá diferente lei ku ta den preparashon awoki pa nos por fasilitá un ke otro. Pero nos no ta para ketu, mientras tanto manera nos sa tin diferente minister trahando huntu ku e ministerionan ei pa asina ei en todo kaso inbershonistanan grandi internashonal i lokal no tin no di bai bentana pa bentana, nan ta bini investment team, nan ta bini E stuurgroep i nos ta purba di atendé e proyektonan ei pa kòrta en todo kaso e tempu ku mester pa diferente pèrmitnan i un dje ehèmpelnan ku nos konosé awor aki ta Corendon ku a kana dje forma ei. Siguiente pregunta, señor Cooper. Ben Pres, si mi wak e preokupashon ku tin den komunidat, e no ta reflehá den Minpres su presentashon. Un ta problema paso un hende mester keda positivo si e keda den balanse. Mi ta verwagt ku Minpres ta bin ku un relato ku ta ku ta negativo. E e positivismo ta oke. Pero kon realístiko e positivismo ei ta? Pasobra MinPres ta bisa ku òf sin aanwijzing, por ehèmpel, nos ta sigui nos kurso. Awor bo por sigui bo kurso, pero eifo it takes two to tango. Bo por tin un kos dileñá, pero eifo mester reakshoná tambe riba e kurso ku bo ta ku bo a dileñá. Si bo si bo pronóstiko ta tal, anto eifo no reakshoná bon awor. Ke men, ki ora MinPres ta bisa nos, Shonnan, situashon ta hopi serio, anto Kuminsá hala fa mara pasobra awor sí, awor sí, awor sí. Anke mi empresa bisa awor ei ku komunidat tambe mester mester si si ta nesesario mester tin ahuste pa komunidat tambe ta esei mi empresa ke men di ahuste si komunidat bai tin ku ahustá komunidat tin ku kuminsá prepará pa medidanan ku ta bai bini men di nos no ta spanta pasobra pueblo sa kaba ku kos ta malu pero bisa pueblo ku palabra kla shonnan. Nos ta bai haña un palisa ke men di lo mai e bai menti truki pan ei tru weekend. E e kos na e pueblo mester tende nan. E pueblo no ta tendiendo nan. Mi mes a bai jet set party djasabra. Mi si no a bai. M'a bai jazz meet cultures e nan a balia bebe gosa manera nada er is niks aan de hand paso Gobierno no ta reflehando un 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 aire di austeridad. Gobierno ta bisa shona nos ta bay Hulanda, nos ta bay Miami, nos ta bezig cu un partner pa isla, bla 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 bla. Mi parece comprende? Mi ta comprende y mi ta kere cu nos ta bisando mescos pero na diferente manera. Mi a bisa bon cla cu e caminda ta largo, e caminda ta dificil, cu nos tin un compas, pero si nos wak cifranan, si bo wak ultimo dies añanan, Apesar ku nos poblashon a krese, nos ekonomia no a krese. Es mas, entrada pa kada siudadano, per kapita manera ta bisa, tambe a baha, ke men en general nos a bira mas pober. Pueblo ta sintié tambe, tin mas desempleo, desempleo bou di hubentut ta preokupante i gobièrnu no tin un presupuesto balansá, osea ku entradanan ku nos ta risibiendo no ta kuadra ku e gastunan ku nos tin. P'esei, na promé lugá, nos mester a kòrta den nos begroting i nos a kòrta signifikantemente ku a impaktá ministerionan, a impaktá entre otro supsidionan i lokual mi ta bisando, mi ta kere lokual bo tambe ta bisando ta ku ainda nos no ta kla. Ke mendi tin ahustenan ku nos tin ku bai hasi tantu den gobièrnu, p'esei nos a bisa nos tin ku kuminsá seka nos mes tambe, nos tin bai konta e depchinan, nos tin ku sòru pa wak ku tin kòntròlnan i p'esei nos tin fortalesé kada ministerio pa lokual ta finansiero, bo bisa e maneho finansiero pero tambe internal controllersnan ku ta bai kontrolá muchu mas mihó pasobra lokual mi a mira ku mi mes wowo ta Ku e internal controlsnan no ta meskos ku nan mester ta, nos no tin nan ainda i pues nos mester sigurá na pueblo tambe ku kada florin ku e ta konfia gobièrnu kuné ta wòrdu usá na un manera korekto, apropiá i sabí i tambe ku ta bin bèk den komunidat den forma di invershon, mihó servisio, etcetera. Esei no ta e kaso awor aki. Sí mi ta bisa ku nos tin un plan. I pa referí na e responsabilidat síviko ku mi a menshoná ei bèrdat, mi ta kere kada kompania i kada household, ke men kada kas di famia tambe tin ku wak kiko e tin ku ahustá pero tambe kiko e tin ku kontribuí kuné. Nos mester ta bai mas produktivo. Nos tin ku kumpli ku nos deber di paga belasting. Tur hende paga, ta mas fásil e ora ei pa nos sòru pa generá entradanan ku tin un bai bèk den komunidat. Mi no ke referí na e eventonan pasobra mi a bai uni nan i esei ta pa un bo por bisa un fundraising pa pa hubentut ke men di ku ta algu positivo ku hendenan a kontribuí di e forma ei i kada ken mester wak a base di nan propio forsa kon nan ta utilisá nan entradanan. Pero awor aki ainda nos ekonomia no ta kresiendo pero un bia mas Locual bo a menciona awey, austeridad hala fama ara, tin cu hacié, pero nos mira den un cuadro mas amplio, contrali na locual CFT a bin ta bisa, contrali na locual cierto paisnan na Europa a bin, e caminda cu nan a bin ta cana di austeridad, corta, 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 nos no por sigui corta yega weso o te ora gobierno of pais bludo. Nos mester inbertí den nos ekonomia, nos mester krea trabou, nos mester modernisá, nos mester inová. Sí nos tin ku hasi esaki den un kuadro holístiko, manera mi bisa, Den un totalitat i ku resultadonan konkreto. P'esei mes, nos tin ku raportá, i p'esei e parti di konsulta general, splika mas mihó kiko ta e kaminda ku nos ta kana, ta habrí pa input di komunidat manera nos a bin ta hasi tambe ku partnernan sosial. Paso por bin bon ideanan ku nos no a pensa riba dje, pero nos tin un mantené si un direkshon i un kompas manera nos a bisa ku ta resultá na kresimentu. Esei ta lokual nos tin riba mesa, p'esei nos ta papia ku Hulanda i un bia mas. Mesun realístiko ku bo ta papia, mi tambe bisa realístikamente, por bin un aanwijzing, e no por bin, pero nos tin ku sigui. Por bin un akuerdo, por ta e no ta bin, pero nos tin ku sigui. I nos ta bai sigui te ora nos logra, naturalmente, un aporte di Hulanda, sea ta tékniko, finansiero, ta bon bini, Pasobra esei por pone ku nos por implementá mas rápido. Echo ta ku nos aparato gubernamental, nos ministerionan no tin sufisiente kapasidat. Nos tin hopi ambishon. Nos tin ku bai hasi, manera bisa hoy, echos, hopi kos pareu, pero nos no tin e kapasidat pa realisá tur eseinan pareu. Anto esei tambe ta trese falta di konfiansa. Osea, ora ei ta bisa ta papia hopi kos bunita, pero nos no ta mira e kosnan konkreto. Pero ban mira e kosnan konkreto tambe. Ban mira ku tin awor aki mi kue na Ref, un área ku ta den hopi diskushon. Tin Hotel Corendon ku ta den konstrukshon. Tin Mega Pier ku ta realisá i awor aki ku un partner internashonal ta bai desaroyá Cruise Terminal. Tin un hotel Marriott Courtyard ku ta bai kuminsá ku des basta tempu nos a sinta wak bòrchi. Awor ki konstrukshon tin kuminsá? Tin invershon di infrastruktura ta parti di nos groeistrategie di gobièrnu, e parti di afwatering, e parti di limpia, sania e awanan einan, e binnenwaternan kaminda e mangrovenan ta, i tambe nos ta konservá mangrove. Laga nos ta orguyoso di lokual nos por logra i ban hasiele. Klaro tin diskushon. Claro tin diferente punto di bista, pero si nos para tras di cosnan cu ta positivo pa henter nos comunidad, nos ta logra. Y nan ta logrando. Poco poco, di mes, nos ta spera cu awoki cu nos tin e plan delantea, nos tin e deelplannan, kisas un beke un acuerdo cu Hulanda pa sosten adicional, nos por bay realisa un ke otro aun mas rapido. Tin e dicho conoci na Hulandes, Operatie geslaagd, patiënt overleden. Si e plannan ku Gabinete Rhuggenaath tin delineá, si nan kana bon, nan redundá den resultado konkreto, e resultado konkretonan nan ta bai yega na tempu promé ku nos crash? Kiko kiko ta e e pronóstikonan? Kiko ta kiko ta Minpres su mira riba E chèns pa e proyektonan aki logra, anto nos ta skapa nèt. Pasobra nan ta bai logra den un aña, dos aña ni tres aña. Pero ki ta sigui pasa den e un aña, dos aña, tres aña ku ta bai bini aki? Bon, eseinan mi ta kere mi kontesta lo bira hopi largu, lokual mi por bisa ku lokual nos a delineá i e proyekshonnan tambe ku nos a pone riba mesa pa prepará pa nos nos deliberashonnan ku na Hulanda ta konservativo i realístiko. I pues mi ta kere ku sigur nos por logra, mi ta kere den e próksimo añanan ku ta bini, dos añanan ku a sobra pa e gabinete aki, nos lo por demonstrá atrobe huntu ku stakeholdersnan logra kosnan konkreto, pasobra mi deseo ta pa esaki fomentá un konfiansa pa Kòrsou, nos ku ta pueblo, kere den nos propio pais, kere den nos propio forsa i ku esaki tin un spin-off effect no económico so, pero cu otronan cu ainda ta den duda, of ainda ta para na canto, of ainda ta warda si nos tin un inverti si of no, of si ainda ta pensando mi tin cu tuma dos studiante duna nan un chance si of no. Ban duna nan un chance. Ban tuma e riesgonan. Ban kere den nos potencial. Y mi ta kere cu hunto den e dos añanan cu ta bini tin tur cos nos dilanti pa nos realisa esakinan. Meneer Draaier. Mi ta sigui na Hulandes, pa mi televidente ta Hulandes. Nos ta purba na Hulandes ta. Oké. Afgelopen week heeft u een delegatie ontvangen van Amnesty International, heb ik begrepen. In het kader daarvan heb ik een vraag over een artikel van uw partijgenoot in het Antilliaans Dagblad gisteren. Over een minderjarig meisje dat vastzit in, in het GOG. Ondanks dat er een gerechtelijk vonnis is dat ze vrij moet worden gelaten. Kunt u daarop commentariëren? Nee, dat ga ik niet doen, want ik ben niet bekend met dat artikel en ik ben niet bekend met de inhoud van het specifieke zaak. En dat is ook niet, wat zeggen, het thema van vandaag. Dus graag vraag ik. Ik kan niet reageren op iets dat Nee, ik de dat inhoud kan ik me van dan niet voorstellen. Maar in zijn algemeenheid, hè, er zijn 3 rapporten geweest. Amnesty International is al een keer eerder geweest. Dat raakt u als hoofd van een kabinet ook. U Ja, absoluut. heeft daarom ook niet voor niets met Amnesty International nu gesproken. En ik krijg de indruk dat de minister van Justitie een beetje de regie is kwijtgeraakt. Als ik dit soort specifieke zaken waar u dan niet op wil ingaan, hoor. Wordt het niet tijd om daar op dat dossier eens wat serieuzer in te gaan zetten? Ja, we nemen het serieus. We hebben het al 2 jaar serieus gedaan. Daarom hadden we ook een goed gesprek met Amnesty International. De ministerie van Justitie was erbij en de minister van Justitie heb ik volkomen vertrouwen in. Volgende vraag. Jerome? Bon tardi. Papiando over el desarrollo y lo que conozco, para lo que te trata refinería. Conta para lo que te trata refinería mes, anto ku afvloeiing di trahadona. Bom, como que aqui também forma parte de nossa groeistrategie, cortico, 2 puntos, me começar na último, afvloeiing di trahador ta algo que começa a suceder sem mais. De com, pa sombra, no momento que tem um operador novo que também, vou ver se toma over operação de refineria, lota uma companhia novo estabelecer aqui na Corsol e tradonan lo tinko, vou ver se guardo retirar for de uma companhia que ta isla que também será eore e não tinko vai eore uma companhia novo. Que mendi, los for de circunstância nan actual e possibilidade nan of la visa e perspectiva ta kiko também logra na refineria. Mester começa a preparar tanto parte de isla que está responsável para seu empregado não, mas também governo que tem que cana junto com não, mirando a quantidade de empregado para atender essa aqui e não avisa não que está preparar adelantar sindicato não também indicar a nós que não está negociando com não dono de trabalho que é parte é uma realidade que dado momento nós espera mais lá que promete, lo tem que vai guardo cristalizar para sombra e trador não talaga uma companhia e vai para um novo. Para o qual tá uma não está para agora aqui me publica que tem 10 of mais companhia que a mostra interesse door de firma non-disclosure agreements. Último update que me arranha que já me tenho visto tá um simang atrás, que 6 dinang tá bezig tá assinando investigação and due diligence. Tem uma companhia que já visita Corsol, tem 2 mais que está planeando para Bini. E agora aqui tem uma delegação na Europa também, ribando conversação e visitando, vou visa onde é companhia nang aqui sua operação. Que men nós agora aqui e a PMO de RDK está trabalhando de maneira acelerada para em luna de julho nós por começar a negociação em concreto. Esse é o plano. E mientras tanto, nós estamos por baixar mais tanto oferta para dentro, para assim e nós temos mais que uma companhia está negociando no momento. Germán? Sí, otra pregunta quizás aquí también, a través del desarrollo, todo si nos está del desarrollo. Para lo que te trata, ex-minister Steven Martina como formador, lobo firma een stuk para asina e worden voortgedragen para de minister? Mi por comenta riba screening, esey mi ta mara na un geheimhouding conforme ley, dus esey tambe lo mi debe bo mas despues. Oscar? Si. Bon tardi. Minister a bisa cu aanwijzing instructie ta na riba mesa. E riba mesa for di 1 di april, dus mas cu 2 luna caba. Si nos ta tende secretario di Estado Raymond Knops, ta bisa tabatin conversacion caba cu gobierno di Corsou, et cetera, et cetera. E chance cu prome cu meneer su bishita na Hulanda, diabierna ta acepta e instructie ta casi nihil, toch? Mi pregunta ta, cuanto meneer a papia cu staatssecretario, secretario di Estado Knops caba, tin un acuerdo casi cla caba, ora meneer ta bay Hulanda, diz papia un tiki despues firma? Si, danki pa e pregunta. Nos tin un conversacion na momento cu staatssecretaris Knops mes tabata na Corsou, y despues en algun ocasion nos a conversa. Tambe naturalmente cu BZK mi tin conversacion y tambe cu nos, no, vertegenwoordiger di Hulanda aki na Corsou. I siman pasá tabata tin un delegashon tékniko ku tabata na Hulanda ku a deliberá riba e temanan ku lo por forma parti di un akuerdo. E temanan aki ta saká for di nos strategia di kresementu. Mi por bisa ku bèrdat despues di un siman mas o ménos di kombersashon ku tin un konsepto riba mesa ku ainda kombersashonnan ta andando i p'esei mi ta spera i mi tin konfiansa ku si e sigui bai den e direkshon aki i espasio ku ta tin habrí pa papia riba esaki ku otro siman lo nos por yega na un akuerdo. Lokual sí mi kier a bisa i na pueblo pasobra nos ta keda semper na un manera sinsero komuniká segun e desaroyonan ta andando ku aanwijzing sí esaki ainda apesar ku nos a papia riba esaki i nos a ekspresá nos deseo i si e pregunta ta kiko nos deseo ta, nos deseo ta pa logra e akuerdo di kresementu aki. Pakiko? Pasobra einan nos a pone konkreto kiko e plan ta, na ki momento nos tin ku realisá tur e e metanan i tambe manera Hulanda bin ta bisa nan lo ke duna un aporte i nan lo fiha e ora i konkretamente riba kua tema ki aporte nan ta bai duna. Bia mas mi ta bisa esei ta bon bini i ku e akuerdo ei pa nos, Nos punto di bista ta un aanwijzing no ta necesario y e ta irelevante. Dicon? Pasobra bo tin un acuerdo di colaboracion cu ta atende tambe cu e deficitnan, cu ta atende tambe cu e ajustenan cu nos tin cu bay haci pa stabilisa nos presupuesto. Esey ta posicion di Corsou, pero te ainda nos no por bisa cu e aanwijzing no ta bini y nos ta spera cu e espacio ku tabata tin último simannan pa kombersá, ro redundá den un resultado ku ta kumpli mas tantu posibel ku nos deseo komo Kòrsou naturalmente. Último pregunta pa Betardi. Sí, danki. Mi segundo pregunta ta, mi ta sinti ku eigenlijk henter e aña 2019 nos ta wardando riba e instrukshon òf òf nos ta plania pa hasi algu otro, pero nos no a hasi hopi konkreto te ainda. Mi sa ku e plan ta bai otro siman etsetera, pero mi pregunta ta pa nos tabatin un plan pa baha hopi gastunan, mas ku shen mion. Pakiko nos tòg a kuminsá di baha baha gastunan? Pakiko nos no a manda na parlamento promé ku un di aprel? Pasobra tabatin un plan kaba i kiko e akuerdo ku Hulanda ta bin, nos tin ku baha gastunan. Bon, naturalmente, manera nos sa for di aña pasá i na diferente momento tabata mustra ku e aanwijzing lo a bira un echo. Na òktober aña pasá nos a yega akuerdonan ku nos a palabrá, òf nan a bisa palabrashonnan ku CFT, ku mi por bisa kasi tur nos a kumpli ku men, ke men di no ta asina ku a yega na palabrashonnan i no a traha riba nan, nan a traha netamente riba nan. Mi no tine ku mi, pero mi por mustra asta ku tin overzicht kaminda nos ta monitor ehekushon di tur e puntonan aki. Tin algun ku ainda ta den progreso. Banda di esei, aña pasá den nos begroting nos a redusí gastunan kuantioso. Den aña 2018 tambe, p'esei nos a mira e deficit baha di 2017 riba shen mion florin pa mas o menos un 50 mion florin, pero mirando e situacion economico, e impacto entre otro di Venezuela y e hecho cu cierto ahuste ta bay tuma tempo, pa mi nombra un por ehempel cu ta papia di accijnsennan, OB etc. Ke men di ahustenan cu tin di haber cu impuesto, bo tin cu prepara proyectonan di ley, nan tin cu pasa nan bo bisa proceso di conseho pa bay parlamento, ke men di no ta algo cu gobierno por djis tuma un decision y ehecuta, pues tin un termino entre bo bisa e decision y final ehecucion, pasobra esaki ta bay a base di cambio di ley y pa e motibo ey e impacto completo di e ahustenan aki bo no por presupuestele den bo presupuesto. Tambe mi tin cu bisa, manera mi colega Kenneth Gijsbertha tambe a indica, a presenta dado momento tambe den Parlamento un candidaat di ahuste, pero scuchando un bia mas nos comunidad, entre otro sector priva, sindicatonan tambe. Nos e ora a tuma e decision di manda e pakete aki pa conseho na Banco Central pa asina ey nan mira kico e impacto ta, man calcula. Kiko e impakto ta riba, entre otro, nos, komo ta bisa, nos ekonomia, riba kresementu ekonómiko, riba kosto di bida, etcetera. Pues e forsa di kompra, diferente aspekto, i a base di nan konseho e ora ei a pone un kantidat di e ahustenan aki den un begrotingswijziging ku si a bai Parlamento ku awoki ta den e proseso di konseho. Pero e ta algu ku nos tin ku sigui manehá, manera mi a bisa, e kaminda ta algu ku tin pasonan ku nos tin ku tuma. E kaminda ta largu i mientrastanto ku nos ta bezig nos ta keda evaluá, nos ta keda skucha, nos ta keda konsultá, nos ta keda wak tambe kon nos por tuma e pasonan aki den un kuadro mas amplio i responsabel i p'esei pa mi duna un indikashon un di e puntonan ku nos a bisa ku Hulanda lo por yuda kuné ta por ehèmpel nan Centraal Planbureau. Tin un Centraal Planbureau, nos tin e intenshon pa bin ku un Centraal Planbureau, naturalmente nos tin nos propio ekspertonan ku por hasi kálkulo, pero ku sosten di un Centraal Planbureau di Hulanda nos tin mas kapasidat pa hasi e kálkulonan ei Pa asina ei e pasonan ku nos ta duma tin e resultado deseá, osea tin e impakto òf nos ta mitigá impaktonan negativo ku nos por antisipá. Ke men, a tuma ahustenan, e kaminda ta sigui i mi por bisa pa lokual ta palabrashonnan ku CFT. Hopi di e puntonan ku CFT a pone den su advis pa aanwijzing, un pa un nos ta atendiendo ku nan. Asina ki nos ta yega tambe na final di nos rueda di prensa djawe. Mi kier a gradisí nos Prome Minister pa tabata akinan presente huntu ku nos. Danki na kada un di boso ku tabata presente tambe. Nan a bisa pasa bon atardi i te próksimo okashon.